thilpha nasah lut chu in jat dan chin. Hiteng teng gel khel gel val ngai lou, gel kha thusim teng umpi tan chin. Nazareth Jesu Christ min in kahin e. Ajing khat ma kan pe doh kit u hi. Nikhat nia khat akiman a counseling nia jam nung chen. Mi ni kiman a na. Ani hona chu kamat hona hi le chu. Counseling a hung in a thu kahi hon lai tah ahi. Ama hi aloinu hi hung a ama hi apui ma hi. Kalunghang mong mong, hung in a thu kisan man lou. Sa chu, achi a chu katha de he. Hung in a nei talou, sa chu katha thei ve, katha tho tho de, tata an pui u de. Hia chu counseling chu apoimo dan dan chu. Counseling lai a jam doh ahi ta, amu chu nasatah ahi. Athil a ho mama na asei kamchang ta a. Counseling a kona jam doh, kapui doh sen katha de ti chu. Kei ama kahe hon tapon ta chuan bu lu noi. Hitia hi counseling ho hi igel nep uva, huhhing nei lou le chun Satan hi tha pha li tu ti nei. Koi mo deu va. Nang kitaosah jeh uva chu nasiat ding ti nei pon. Huhhing nanei lou a pengthah lou le thil hana that thei kit na ti nei. Dong. Aloinu chu, khatnu chu adam in ama chu hoiya tang le, insung langa mi kilom in, aloinu chu adam ta, um dan in, hoitah in counseling a atouvin, huhhing na kisan in, khatvei nilhah chu nana mu diu tan live a kan peuvin, hiche nu hin huhhing na nei tan, tujan baro chan attack kabol diu, kabol doh jou lou le kadalhah diu ahitai ti. Thisan nana mat sangkhol kang uniform, mo form a hung pui u hin. Bijao khu tua aman mat uva, ahin polut uva, kiman a tua aman damna nei a. Nomtah a hilai mun a kong le lheng som a um a, tahi chomkhat akicholsah uva. Ama hi counseling a ana lhaidoh. Ija gel hon doh, aloinu toh counseling lai chu kipatdoh hon a, ana jamdoh hon. Tahi tha dinga abol a tahi thil ate. Hiche ho jouse hi athu hi gel le. Kihon genthei tah tah hi, an le tui le lou khop ma kiboipi ding, ahuhhing na channa diuva, hitia um jeh uva chu ti hung thei hi. Chi hi le ama hi le aloinu imat tha nu chu adam ahitai, Pathen thangvah in umhen lang. Pathen a ni nu chu ama hi le aloinu chu akimatpi nu, counseling a phatah a jao a pengthah ahitai. Aphatchenna dinga ivetsah u ahi, tua hung nu chu hoitah a counseling a jao nu ahi. Amaho akamchang tah a, ima kalo thei tapouve chu ama hi thu ngaichai lou a kile ahin tua hi. Ipi ti dan a hung lut kit hon, ana dong u hite. Sei ta, sei ta. Mi ijat napi mong? Ha? Mi thum. Counseling muna chu mi thum napi mong? Nangho pui mong ham mo chu? Kahol mo kei u chu. Ka ngaisah nom lou chu. Ipi a na ngaisah nom lou? Pathen thu. Pathen thu na ngaisah lou. Pathen thu ngai uva le ipi ti ding? Ka chan lou ding. Ka chan lou ding ahi. Oh. Na chan thei teitei na, na bol lou chu na. Na tha gu ham mai? Iti a? A birthday ni a. Iti ham birthday? May. Ha? May. May. May tha na. Date ijat na? 9. 9. Chutia chu na tha ding. Iti na tha gu ham? Vadunga ka pui lut. Vadunga na pui lut ding. Hoilai vadunga? Hoi langa? School kom a. School kom a. Nahung lut kit thei chu na. Khat vei chu ka lut talou ding ti lou. Ipi tia na lut kit thei am? Engse. Engse. Na lut kit thei ham sunga hi? Ha? Apat na ka lut thei lou. Ka vet. Lampi a hung doh. Ka lut. Na pui lou phat na chu na lut thei lou na. Mi thum na pui lou. Mi thum na pui lou. Na. Mi thum in na pui doh ma he. Oh. Ipi ipi? Ni thina. Khat. Ni thina khat kausi. Numei jong pasal jong kausi sa? Pasal. Pasal. Ipi dinga na bol a? Ani ka thip ka dei. Ama jong ka dei. Na dei cha? Na hel am? Hel lou. Na bol jeng na. Pathen chate chunga tabang thil dihlou na bol jeng a tuna Jesu mina kan mang ta. Nom am, ha am? A chu na. A ha em ta na ngah lou jeh a chu na bel. Counseling a na hung suboi. Na kitep na hung a nam lou jeh a tuna kan mang ta. Na he ta. Nom am? Lhagao mei a kan hal lou ta chu bel. Lhagao mei. Cha ha ta ha. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta, na chung lang chung ta. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta, ha ta, ha ta, ha ta. Chung lang. Hallelujah. Hallelujah. Aloinu chu iman lo thei talou. Ipi tia? Ama Pathen Jesu. Amen. Ama chu na puidoh lou ama. Na puidoh lou. Ipi tia? Ama mo hi na boipiu. Counseling mun jonga kon hung tam pon ji ma. Ha, adang ho hung ji am? Lhagao bu ho. Ipi na hung bol jiu? Ha? Mi hung. Mi na hung thilpui lou pon u. Mi na hung suboi jiu na. Ahung hung chu Jesu mina kiman. Hal di. Ne ta ma. Ne ta ma. Na hung kit diu ha. Na ta, na ta. Pai na dalha diu, avel a nan toh kha thei talou diu chu ne na. Ipi a na pot diu ham? Avel a nang ngaidam na chan lou diu ta chu ne na. Lhagao mei a kihal bang chu ne na. Akam a na pot diu. Ka han pi thong, pi thong. Ka, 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 ka. Chalang, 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 chalang. Chalang, chalang, chalang. Chalang, chalang. Ai, kithong lang, kithong lang. Kya chana pot thei diu ham? Ha? Chila, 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 Jesu min. Chila, chila, chila. Kino to, kino to, kino to. Agang thei bou ve nu te ho. Salai, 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 ta hin ta. Ithal se na, ithal se, ithal se, salai. Lai ko cha pot, pot, dam, dam, dam. Jesu min pot lo. Hallelujah. Dam, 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 ta pot, ta pot, ta kama ko ne. Pot, ta pot. Hallelujah. Hallelujah. Amin ipi ham o? Aloi pa ta bo, pa ta ya. Ka sei pi ta bo ta. Oi, pi kom ta ka sei pi o. Ama hi u ta bang, u lo ta bang. Jojam. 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 Kamo, kamo, na mun na di he. Ai, salai ta sa na nei mun. Oi ha. Kone tam. Lungdam nan nan chu. Phatnu chu akimat ni lang kibang, counseling a jao ni lang kibang ahin. Isei sei jing ven. Hoitah counseling a jao a Pathen thu ngai ma pen phat ni mo le, kalut thei kit ji tapouvin. Ima kalo thei ji tapouvin, kisamo tah in hung kiphun u ahin. Phatah counseling a pang louva, akim dunga jam mang ahilou le thu ngai louva, kikhelna neilou, pen phat lou, abet bep a ho chu, angai ngai ho chu. Angai ngai chu kalutna sao ahin. Apen phat louva kikhelna neilou le, kalut thei kit u ahi, ti chu amo tah in hung phon kit u ahi. Kibang lou ahi. Abang khat counseling a kijao ta tia, molun, molun, kijao vang a chu thu ingai lou, pen phat lou le. Kibang lou tina ahi. Jesu tuni imu chen uvin. Ama hi, tu counseling phat lai ta, amasa ta na jao talou diu. Na jao hung lou pi na. Tichu result soh ta chu tuni. Lai na mu lam he lam. Ana jam mang jam. He lam. Di talou pi chu ta. Thi jong na chu ne thi lam he lou ta chu ne na. Thi la te. Na bol ho chong kon kit ta counseling a kapui lou, ven thu ngai lou, pen phat lou, kalut kit lou, kabol kit na ti chu ne na. Na kimel chu, chu den le ta chu ne den. Tunia Pathen mina, Jesu mina na suboi ho kimana kinodoh na kilu ho kita sa. Pathen thangvah na. Ana si, ana si.